Асхыс аалдағы «Чирегес» олған садында Хакасиядағы ӱгредіг паза наука министерствозының хайииндағы инновационная площадка тоғынча. Адалча ол «Ине тілі» тіп. Анда кічіг палаҷахтар хакас тілін прай федеральный син хоостыра ӱгренчелер. Паза учреждениенің устағ-пастааның кӱстенгенінең мында музей пулуңазы тӧстел парған. Хакас чонның кип-азахтарын, ибде тудынған ниме-нооларын воспитательлер паза іҷе-пабалар ағылғаннар. Чайаан улуғ хозым иткен пеер олған садындағы хакас тілі ӱгретчізі. Амды пу музей кічіг дее полза, олғаннарны пос тіліне ӱгредерге уғаа чахсы полысча. Поғдархапчам пу музейге. Музейде аалҷылар килзе, прай андар олар чӧрчелер, палалар даа кӱннің андар чӧрчелер. Олғаннар мағат пілчелер музейде хайдағ ноо ниме хакас тілінең адалча. И ниме, уже пілчелер, хайдағ нимеге тузаланчалар, хайди тудынарға нимені, ол нимелернең мағат. Музей чахсы ниме, піске полысча музей. «Чирегес» олған сады дӧк Асхыстағы Николай Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейнең пик палғалыстығ тоғынча. Музейдегілер пеер аймах мастер-класстар кӧзідерге кил парчалар. Пу кӱнде олар 6-7 частығ палаҷахтарны хакас чонның орнаменттерінең таныстырғаннар. Чоохтирға кирек, мындағ чӧрімнің пастағҷызы музейнің чиит специализі Антон Куприянов полча. Улуғ алғыс аның ӱчӱн ағаа, что хайди, что компьютерный, хайди технический ит сыххан, что он их перевёл, андағ орнамент. И пістің вот хайди, что, ну, возможность полысхан, что андағ мастер-класстағы. Паза палаҷахтар Асхыстағы музейде хайралласчатхан поғоларны, хоостаң мелелерні, эн моркамнарны тутхылап алғаннар. Соонаң ол ох хызыҷахтарға хакас ипчілернің чазанҷыхтары хайди толдырылғанын кӧріп, постарына ол сіліг нимелерні чайирға оңдай пирілген. Олар іди пирілген тимде хоостарны ӧңніг карандаштарнаң сырлааннар. Кічігдең сығара сағынчам, что хайди тигі орыс тілінең приобщать кирек, что вот хайдағ пістің тадарның позының пай культура, вот, что традициялар, что и андағ орнамент полған, что пілгеннер. Мындағ оңдайнаң Николай Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейнің тоғынҷылары Асхыстағы пасха даа олған садтарында аалҷы полчалар. Олар ідӧк кічіг частығларны воспитательлернең хада постарынзар хығырчалар. Таныхтирға кирек, олған садтарында палаларның музейде чӧрері кӧріл парғанох. Андағ чорыхтар олғаннарны хакас тілін паза культуразын ӱгредерінде ідӧк чахсы хабасчалар.